Bon bini un bia mas huntu ku nos den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos un bon, mi ta kere un bon amigu. En todo kaso hopi tempu konosí serka nos den prensa. Anto di mes bo ta topa otro, bo ta bou op un band ku otro for di tempu di hopi aña pasá. Aqualectra, direktor na Aqualectra. Ta kòrda ruedanan di prensa ku nos ta bai haña informashon, papia ku otro despues rueda di prensa. Despues bai sektor privá un tempu, Guardian, despues nos ta konosé tambe den politik, pero manera tur hende sa dos aña pasá asina, un aña i piko pasá el a tuma e desishon ku e ta hala atras. Pero riba nos invitashon e ta huntu ku nos awe nos ta bai papia un tiki riba desaroyonan general Kòrsou, region un tiki. Señor Steven Martina ta huntu ku nos. Señor Martina danki di ta a aseptá nos invitashon. Di mi parti tambe masha masha danki Gino, masha danki pa e invitashon. Dor ku ta bo, pasobra en bèrdat mi tin basta tempu sin ta ban bisa hopi dominante den prensa. Y mi ta mas observa awor aki, anto no riba e forefront. Sí, sí. Pero en todo caso, pa bo, nos conoce otro di hopi tempo. Sí. Anto nos sigui hunto cu bo den bo programa. Danki, danki un bia mas. Laga nos cuminsa un tiki region. Laga nos cuminsa desaroyonan. Segun mi nos region desaroyonan cu bo ta mira no ta otro for di locual bo mira na sobra di mundo. Nos tin ta kere señor Martina semper ta ta sigui noticianan internacional tambe. Si nos wak manera Trump na Merca, bo ta mira na Europa tambe ku diferente lidernan populista manera Trump asina tambe ta den diferente pais ta ta bin dilanti. Trump tin manera el a kuminsá haña manera un den Sur America el a haña manera un gevolg. Sí, sí. Si nos wak un manera manera un Bukele, awor aki nos tin Ortega na Nicaragua ku lo anunsiá ku e ta bai para elekshon mes. Eigenlijk si bo wak e kritik e kritikanan ku tin riba Trump tambe nan ta bisa un hende ta un presidente ku eigenlijk no ta demokratiko pa su parti tambe para elekshon e keda sinti nan voorlopig. El a sostené otro lidernan den region ku el a gana elekshon, segun mi na Argentina. Argentina, korekto. Colombia, sí. Resientemente tambe. E kos tin influensia riba riba nos aki na Kòrsou tambe? Òf nos mester ta un tiki preokupá ku e desaroyo den region aki? Sí, sí, sigur, sigur mi ta kere desaroyo mundial, pero tambe regional tin su influencia riba nos. Y ami n'e momentonan aki en berdad mi ta sigui hopi e desaroyonan internacional. Por ehempel, e desaroyo na Venezuela, ultimo momento cu e aardbeving cu ta cu ta azota e pais. Pero di otro banda tambe Kon na modo di bisa a ku e presidente Maduro kaptur'é, anto kon e pais ta sigui move tambe ta un un kos ku tin mi, ya mi ta pone atenshon na dje pasobra e ta hopi pekuliar. Hopi, ami tambe hopi pekuliar a kita Maduro, e sobrá hendenan di su regimen si a sigui atendé ku nan. Korekto, anto bo ta pone bo pensa kon ta para ku loyalidat, kon ta para ku nos tabata hunto awe i mañan djos ke derepente no. Sí. Ke men di ta desaroya nan. Of e intencion di Merka. Sí. Ba kore ku un pero trake otronan. Sí, sí. Paki ba kore ku to. Sí. Ke men di desaroya nan hopi pekuliar, pero. E desaroyo na Merka mes ta un desaroyo ku mi ta haña hopi preokupante pasobra e ta mustra kon tòg frágil demokrasia por ta. I bo ta mira kon Trump ta e kosnan ku e ta hasi e ta e ta e ta e ta buska e grenzennan di demokrasia i ya kaba el yega hopi leu. Kosnan ku mi ta kere ku lo mi no a verwagt ku ta posibel na Merka. Te mende e nan bo ta mira kon frágil demokrasia ta i tòg un dado momento apesar di tur e kosnan ku Trump a hasi tòg tin un núkleo su tras ku un ke mira un ke tende ku ta siguié siegamente. Siegamente, fanátiko. Fanátiko. Te mende e bira un fanatismo. Anto e nan bo ta mira ku pa un demokrasia funshoná. E pueblo mester ta bon informá pa e por husga. I bueno, dus ta tur e desaroyonan ei ta desaroyonan tòg ku ku nos ta sigui, nos ta sigui nan i nos ta pone nos opservashonnan i análisisnan pa ku esei. Nos ta bezig ta kai kafe Merka òf nos ta skapa un tiki dje esei ainda? Bueno, mi no bisa kai kafe Merka, lo mi bisa nos e frágil ku un demokrasia E men e fragilidad di un democracia no se sinti akinan Akinan tambe, no? Sí, den e sentido ku den un democracia bo ke vota pa bo bo representantenan, bo lidernan i bo ke pa ta nan ta mas mion informá, formá di tal forma ku nan por duna e pais e guia mas mion ku ta posibel. Djaya banda bo mester ta hopi popular tambe. Sí. I bo ta mira ku no nesesariamente popularidat i kapasidat Ta bai ku otro. Ta bai ku otro. Anto hopi bia profesionalidat ku populismo juist no ta bai ku otro. No. Ke men esei ta e parti nan. Spanningsveld ku tin ei. Si, si. E spanningsveld manera bo ta bisa. Di di nos demokrasia i no ta Kòrsou so, ta tur pais tin djaber kuné pero p'esei nos na Kòrsou tambe tin djaber kuné. Lokual ku señor Martina a bisa hoy tambe e formashon ku bo tin ku sòru p'e e koi ta hopi importante e formashon di bo poblashon. Ami no ke pensa, no ku nos ta bai drenta den dje pero ami no ke pensa ku tin asta intenshonnan deliberá pa hustamente tene e sistema di enseñansa poko krekeche pa asina ei bo no tin hendenan ku ta pensa kritiko pa nan mes, no? Korekto, korekto, korekto. Pasobra e populismo ei ku e fanatismo ei e ta bai tambe ku un tiki di hende, bo sa? Si. Bisa mi kiko mi tin ku pensa, bisa mi den, en bes ku mi mes tambe ta bisa, no, esei mi ta di akuerdo ku bo, pero no, e punto esei mi no ta di akuerdo ku bo, un poblashon kritiko. Kritiko, si. Laga mi bisa esei, ami ta Mi no ta kere ku Kòrsou a yega kaminda Merka si a yega. Merka a yega na e punto ku nan ke deshasí, por ehèmpel, di e storia di sklabitut, deshasí di e lucha civil rights, e lucha di hendenan di koló ku a hiba pa nan haña sierto derechonan. Bo ta mira ku deliberadamente nan ke kita e kos ei for di nan bukinan di historia, for di museo, etsetera. Ke men di einan bo ta mira un. Un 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 deliberadamente un intencion di erase history ke men di mi no ta kere mi no ta sinti tampoco ku na Kòrsou ta sigui nan pa ku lokual bo puntra hoy pa ku enseñansa mi ta kere ku nos ta hasiendo nos best pa enseñansa ta mas mihó ku ta posibel sin embargo e kaminda Ta largu ainda. Largu, largu. E, e retonan ta grandi i sigur e mundu ku ta bai asina rápido i e henter e fenómeno di uh, inteligensia artifisial. Tambe. Ku tin su influensia awor aki tambe riba nos sistema di enseñansa i edukashon. Uh, nos tin hopi kaminda di kana ainda, nos tin hopi trabou di hasi ainda. Ta lesa toevallig un artíkulo poko dia nei kon na Suesia nan a kuminsá den nan enseñansa juist di bai bèk. Sí, di hasi menos uso di tools, no? Tools? Sí, sí. Kuminsá lesa buki. Korekto, sí. Lesa historia. Sí. Siña idioma. No, tin, tin hasi un estudio así ku aparentemente e ban bisa e hóbennan di ban ku e dies aña pa binti aña awor aki, aparentemente nan sesunan Ta creciendo menos cu den nos tempo, e Generation X cu nos ta, e baby boomersnan cu nos ta. Door cu e toolsnan ta facilita hopi cos, pero e ta haci bo, nan por bisa un poco mas flow tambe, pa bo pensa, pa bo pensa critico, pa bo tel op, trek af cosnan simpel. I en bèrdat na Zweden bo bisa wor ei ku Denemarken e nordische paisnan ei en bèrdat a kuminsá sistematikamente evitá ku muchanan na edat hopi hóben tin di haber ku kalkulator, computer etcetera pa stimulá nan sesunan ke ta funshoná. Korekto, korekto. Di otro banda, sigur ora bo bai den e e bo bisa edukashon mas avansá, e teknologia ta ei. E ta ei. Anto si bo no hasi uso di dje, si bo no tin un forma kon. Hinke den bo proseso bo bo ta bai kai atras. Bo ta kai atras, ja. I e nan bo ta mira tòg na Kòrsou mi no ta na altura kiko e maneho ta presis, pero si mi sa ku e desaroyo ta hopi rápido i ku nos tin ku keda bei. Nos tin ku keda bei, nos tin ku keda bei. Un kos tambe ku señor Martina papia wei tambe ta un kos ku hopi bia mi mes ta pensa riba dje, señor Martina papia riba e manera na Merka e desaroyo ke Black History, e Civil Rights Movement. Ami ta jammer ku na Kòrsou nos tin, nos ta un pais hopi diverso, pero nos ta enfoká riba eigenlijk un tipo di, un parti so di nos historia. Indiannan ta aki nan ta parti di nos historia. Spañónan a a konkistá e isla ta parti di nos historia. Bo ta bo no ta tende e ta bin bèk hopi. Nos ta hopi riba e parti di sklabitut i su konsekuenshanan. E ta e ta importante, e ta un parti grandi di nos historia pero tene diverso. Nos nos influenshanan, Hulanda, nos no gusta ku nan a kolonialisá e isla Pero e ta un parti di bo historia. Correcto, si. E, e, tapé no ta, no ta buta ku e no tuma lugar, e no sosodé. Si. Eigenlijk bo historia ta un parti masha masha importante pa realisa ken bo ta i, Unda, i, i, unda bo ke i uno kon bo ta sigui pa dilanti, sigur sigur. Ke men di, pero lokual ta hopi interesante bo sa, lokual ta hopi interesante di Kòrsou, nos historia y akinan mi ta bai bek na e temporada di World Cup cu Blue Wave tabata tin un influencer spañó. Sí. Anto un dado momento e mester a kies un di dos pais. Di mester ta Spaña, pero e mester a kies un di dos pais. Anto e di, bo sa mi ta bai kies Kòrsou. El a hasi na un manera straño así, mi me den ku mi di dikon el a hasi asina? Kuenti El a lanta manera un embahada. Sí, sí, sí. No real di Kòrsou. Sí. Sin mi sa, ma e kos no tin ke manera, no tin ke desinformatie tambe, sí. Virtual. Bo, en todo caso, mi no a mira tur, pero un par di video sí mi a mira kaminda e a bai bek den historia, bisa kon Christopher Columbus, bo sa ku Alfonso de Ojeda, kon henter e historia kuminsá ku spañónan i sigui. E parti ei, ban bek na e parti ku nos bisa nos historia, maña interesante pasobra el a hasié na un manera, ban bisa, moderno via di via di su su page. Anto e kos ei haña hopi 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 akogida. Si, korekto. Ke men di. Ban bek, hopi importante pa bo sa bo historia, di unda bo bin, pero tambe e desaroyonan ku bo tabata tin, e avansenan ku bo a hasi, i sigur pa determiná kon bo ke sigui padilanti. Mi no a invita señora Martina pa keda sin papia riba tòg poko desaroyonan hopi resien na Kòrsou aki tambe. Un di nan ta e diskushonnan ku lo surgi resiente aki relashoná ku E lei di online gambling lok mi ta korda señor Martina tabata ta miembro di parlamento ainda ora ku e prome diskushonnan a start riba e lei nobo ku ta trahando riba dje a bini segun mi ke lei den parlamento anto señor Martina mi ta korda ta un dje hendenan ku a hasi sierto preguntanan hopi hopi dirigi. Riba e kos ei, awor ki a surgi awor ku e lei di lòk ta ei un aña i mei ta bai aki, direpente masha hopi diskushon mes riba e lei. Mi no sa ku e ta realmente riba e lei òf ku tin otro motibunan ku ta kondusí ku e diskushon a ke start, pero en todo kaso un dje aspektonan ku ta bin dilanti awor aki ku tur hende ta papiando riba dje e outsourcement. Di e trabounan ku tin ku tuma lugá ku konsultonan djafó e nòmber di e señor Mario Galea ta kai. E kos ei segun mi el a bin dilanti for di e tempu ei. Nos tabata sa ku e intenshon ta pa bai outsource tòg? Nos tabata sa ku tin kosnan ta bai kore pafó di Kòrsou. Anto awor aki ta bai bisa, hòmber nos a dal di un kos aki, mester bai investigá. Klaramente un tiki, nos tabata sa tòg, ta tin pregunta tòg, ta tin preguntanan ku no haña kontesta tòg. Sí, sí, nos a hasi hopi pregunta e tempunan ei riba e lòg. Nan mi kuminsá na bisa ku mi ta lamentá ku atrobe tin henter un diskushon rondó di e lòg. i su ehekushon pasobra e kos ei no ta nada bon pa e reputashon di Kòrsou, pa esnan ku ta interesá pa atkirí un lisensia no ta nada great pa tin asina tantu ban bisa ribirishi, bòmbòshi rondó di e lòk. E tempunan ei nos tabata hopi krítiko pa ku e lòk. I e tempunan ei a bisa ku bo mester tin asina tantu ekspertisa, eksperensia etsetera ku e trabou di nan por di bisa atministrashon pero tambe análisis henter e governance rondó di e ban bisa e lei i e forma kon bo ta screen e hendenan ku ta bin etsetera anto kon bo ta mantené e kos ei. A bin un esnan ku a presentá e lei e tempunan ei, señora Silvania i su komitiva, tabata tin e pensamentu ku mester outsource pa hendenan ku tin eksperensia, anto ku tempu nos di Kòrsou ta bai siña anto e ta bin Kòrsou bèk. Esei tabata un modelo ku nan a skohe p'e. E señor Galea ei no asta bini den parlamento un bia? Sí, segun mi sí, sí. Nos semper a cuestiona esey, nos ta di acuerdo cu en berdad bo mester cierto experticio cu kisas no tin na Corsou. Pero tin diferente modelo. Un otro modelo tabata pone cos na Corsou y crea e, bo a bisa, e supervision cu bo tin mester. Insource esei. Juist. En bes ku bo ta kue tur kos, Manda outsource. Sí. Ke mende tin diferente modelo pa hasié i nos tabata kritiko e tempunan ei i nos a sugerí otro modelo i formanan pa hasié. Pero ya, mayoria den parlamento disidí i a disidí de den e kaso aki pa e modelo di outsourcing. Ke mende tur e trabou. Pa administrashon, análisis i e governance rondó di e lòk, gran parti di dje ta sosodé pafó di Kòrsou. Bon, ya, esei ta e, esei no ta nada nobo, esei ta lokual a ser presentá, esei ta lokual Parlamento den su mayoria a vota pro p'e, nos komo frakshon di man no a bai di akuerdo ku esei, nos a vota kontra. Anto awor bo ta tende ku ta bai hasi investigashon, ta paga e consulta ta kobra hopi sèn, ken direpente nos no ta sa ku ta dje tantu sèn e ta bai paga e consultant, sènnan ta kore via banko na Repúblika Cheko. Ta paga ku moneda virtual, crypto, crypto wallets, ta kua offshore banking si, ku offshore banking no, kon nan ta pasa via dje, e lokualnan e preokupashonnan ku man ta tin. Ora tende awor aki ta a resulta ku ta e tipo di kon aki man e tempu ei tabata kera Eigenlijk prevení. Den e sentido ku nos tabata kere den e bon di no di outsource, bo por hasié na Kòrsou tambe i insource, ban bisa e parti di supervishon i maneho ku bo no tin. Pero bo tin ku distingui un par di kos. Nos e tempunan ei a vota pa e lei. Kon bo ta ehekutá e lei den práktika? Bo no tin bista riba dje. No, nos no tin bista riba dje. Ke men di, tur e kosnan ku bo ta trese dilanti awor aki, eigenlijk nos no sa di eseinan. Pasobra ya kaba eseinan ta ehekushon Ku ta bai kai den man di e Gaming Control Board. Ku ta kai den man di Gaming Control Board, anto ku ta bai den, ban bisa, operashon. Ke men di, tur e kosnan ku ta bini dilanti awor aki, tambe ta kosnan ku eigenlijk nos no sa di dje. I ku nos ta lamentá ku e ta bin den un ámbito ferfel awor ku a trobe den di kuestionamentu pasobra e no ta bon pa e sektor. Di otro banda si tin kosnan ku ta rekerí investigashon mester investigá nan. Sí. Pero dado momento e hunta di komisario a ba mi sa ku señor Martinez Sí, sí, mi a komprendé e hunta di komisario ba en blòk. En blòk. I henter e punto ta. Nunka nos no no haña un splikashon dikon nan a bata. Eksaktamente. Dus e kos ei ta rekerí un splikashon. Tabata na lugá si e minister a bin bin splika esei den un rueda di prensa. I den e kaso aki mi tin ku. Nos no haña splikashon. No, segun mi nos no haña splikashon ainda. I den e kaso aki, segun mi parlamento ta hasiendo su trabou, en todo kaso e frakshon di man, a traves di señora Camelia Römer, a bin ku un serie di mas ku 40 pregunta, preguntanan kritiko, segun mi prensa tambe haña preguntanan ei, kaminda te minister mester bai kontestá awoki pa haña klaridat, pasobra lokual nos tur ke ta klaridat, klaridat kiko ta pasando, dikon e kosnan a bai manera nan ta bai i si tin kosnan ilisito a sosodé. Mi ta spera ku no, pasobra e no ta bon pa e sektor, e no ta bon pa e reputashon di Kòrsou, e no ta bon pa e kresementu di e online gaming. Ke men nos ta lamentá di un desaroyo, ban bisa negativo, i ban spera wou kiko e investigashonnan ta ta tin komo resultado. I ban spera ku e 40 preguntanan kritiko ku señor Camelia Römer a hasi komo frakshon di man ta haña kontesta. Ta haña kontesta, si. Nan a pidi un reunion públiko tambe, por esei ideanan tambe por bin den e reunion ora bin. Bo ta Sí, den e adresá e reunion preguntanan públiko. mesora tambe. Korekto, esei ta un un instrumento masha masha bon mes Sí. pa haña kontesta dirèkt riba e preguntanan ei. Si e minister awor aki ta bisa bo, hòm awor tin ku bai wak kisas òf awor ta komprendé dikon e hunta di komisario a baha un blòk. Bo tabata minister e tempu ei mes tambe. Segun mi nan sa inhoudelijk mas di e lei i e ehekushon ku parlamento i nos aki fonan. Un deklarashon asina bo ta bo pensa wega ta kon serio nos ta bo sa mas bo no ta bisa tungando un wega ke ku e informashon. Bon laga mi bisa esei aki segun mi nos ta ba den e ambito politico Den e ámbito polítiko tin hopi kos ta sosodé. E minister, un minister ta bisa un kos, e otro minister ta bisa, e minister anterior a bisa un kos. Di mesun partido trouwens, lokual ta sea mas. Sí, sí. Lokual ami por bisa djesei ta mi ta evitá di drenta den e parti polítiko pasobra bon sa. I bon sa ken bo tin ke kere pasobra tur e informashonnan ku bo ta haña ta informashonnan no kompleto. Ke men di. Dikon esun ta bisa esei, dikon e otro ta post esei, ta henter un un show tin ku eigenlijk nos aki for ta keda mas konfundí pasobra nos no sa kiko e kos ta presis, nos no sa ke nos tin ke kere, etsetera etsetera. Un kos si mi por bisa, mi ta asumí ku ora bo bai ehekutá un lei i bo yega na kontraktnan, ke tipo di kosnan ei, ta kosnan ku bo ta pasa den ministerraad òf den huntanan di komisario, ke mende ta kosnan ku no mester ta totalmente un sorpresa den momentunan aki. Pero nos no sa tampoko kiko Por ta un sorpresa p'e minister ku ta minister di finansas awor aki. Mende, p'esei mi ta bisa e kos aki ta un ámbito polítiko kaminda kosnan ta wòrdu bentá i ami ta skohe pa mi no drenta eiden, pa mi keda afó, paso bon sa, bon sa. Bon sa, pero ya, pero bo. P'esei mi ke opiná tampoko riba. Pero mi ta kere bo ta un persona ta analis'é si di Mi ta analisa. Ki ta pasando den mi pais Anto mi ta konkluí. Ku hopi lamento ku mester hasi e kosnan aki dje forma ku nan ta bai aki. Pasobra Kòrsou ta sali pèrdí, e sektor di lòk ta sali pèrdí, tur esnan ku ta den e ámbito di lòk i hasi e trabou ta nan ta sali pèrdí, pasobra al final bo ke atkerí mas kliente. I un kliente ku ke bini nobo òf ku ke ekspandé su negoshi ta para mira i bisa, hepa, ta ke tin aki? Bòmbòshi, un minister aki, un minister aya, pa kolmo nan ta di mesun partido, ta ke ta pasando? Korekto, si. Dus Kòrsou i e sektor en partikular ta sali pèrdí. Ke mende p'esei mi ta lamentá ku e kosnan ku ta saliendo awor aki i mi ta Sorprendí ku nan ta sali dje forma aki den prensa, paso al final bo ta den mesun partido tòg? Bo ta den mesun partido. Bo ta suppose di ta. kolega tòg. Sí. Ke men di en bes pa benta kos den laira, kaminda Kòrsou e sektor ta sali pèrdí, bai den un kamber, papia ku otro, konfrontá otro i yega na solushon. Sí. Esei lo bo verwagt. Korekto. Di un forma prudente bo por atendé ke tipo di kosnan. Mi ta kere esei a purba moda di hasi ayera, ke rueda di prensa di prome minister i despues tambe ku ta tin un reunion di partido ku nan a duna sierto deklarashon, pero Segun mi poblashon, komunidat no a bira wijzer for di lokual ku lo bin dilanti. E hendenan ta konfundí ainda riba ta ki ta pasando eigenlik. Anto el a bin after the fact. Pasobra e kosnan a drenta den publisidat kaba, kosnan a bai Facebook kaba i awor ki tur hende ta lesa e kos na su manera, konkluí na su manera i e kos e kos ta keda. E ta keda straño, e ta keda yen vraagtekens. E ta keda ku yen vraagtekens. Anto pa mi e konsekuensia mi ta mira, anto e konsekuensia no ta nada bon pa Kòrsou, Pa Kòrsou. nada bon pa e sektor di lòk, Juist. no ta e forma kon bo ta respirá konfiansa, kon bo ta atraé kliente nobo i kon bo ta kon bo ta konvensé bo klientenan ku Kòrsou ta un hurisdikshon serio kaminda bo por bin hasi bo invershon i ekspandé bo negoshi. Ke men di, esei eigenlijk ta lokual nos ke, i lastimamente esei nos no ta mira. Nos no ta mira. Pero banda di esei tambe segun mi hendenan ta tin hopi, varios hende ta yama yama mi, anto los for di e sektor di e e-gaming i e konfushon i ke no ta nada bon p'e, e lokual ku señor Martin ta bisa si, señor Martin no ta bai drenta den dje, ke e parti politiko, pero hende ta bisa mi. Kiko ta un pleitu interno tin, anto ta usa e kos aki. Manera ayera e prome minister ta bai papia over di e lei etcetera ku e investigashon. El a splika e ora el a drenta un tiki den su partij politiek, el a bisa si ku a pone e dos personanan sinta papia, pero aworota tin tin reunion di partido ku ayera nochi. Pero segun ku e ta papia, ku e ta splika ku manera kuminsá prat uit e kosnan, kosnan ta sigui subi Facebook ketu bai. Fadansa, bai wak na Domeinbeheer ku na FKP ki ta pasando. Kende e atakenan ta keda bini heen en weer, bo ta bo ta haña hendenan ta haña hasta un impreshon bon ta un korupshon wijdverspreid tin anto na Kòrsou. Si bo a kuminsá na Gaming Control Board, awor tin menshonando Domeinbeheer. FKP ta ta unda mas tin kiko mas tin ku bai wak ta e mes partido ta e mes wendenan antes nan ta ta huntu awor aki tin un nan ta huntu ainda el a bisa no ta bai niun kaminda señor Silvano a bisa no ta bai niun kaminda esei nan a bisa ayer anochi e ta MFK e pueblo ta kai den konfushon riba ki ta pasando den mi pais tambe no. Korekto korekto i p'esei mi a bisa un dado momento e ta di lamentá ku e kosnan aki ta sosodé. Punto ta si ku den un ámbito polítiko e kosnan aki ta sosodé, sa sosodé i probablemente lo sigui sosodé. E manera bo ta bisa e ta trese konfushon dilanti pasobra e punto ta esun ku ta haña informashon nunka no ta haña informashon kompleto. Dus e tin ku e mes ta bai na modo di bisa hasi su interpretashon. I krea su forma di mira e kos i bo ta haña diskushon, pero e resultado, e resultado no ta bon pa nos niun. E ta bon pa e ministernan, e ta bon pa e partido, e ta bon pa e sektor, e ta bon pa kresementu ekonómiko, e ta bon pa pa niun hende. Ta p'esei bon gobernashon ta evitá di yega na e tipo di puntonan ei. Anto den e kaso aki ta di lamentá pasobra bo bisa bo ta un partido, bo tin mayoria den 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 parlamento, nos parlamento mester ta kritiko pero benta kos den laira di un forma di akusashon kaminda mester bin investigashon ku supuestamente korupshon no ta kosnan ku niun ta bai dilanti kuné pero ya nos ta den e situashon ei awor aki i ban wak kon e ta kon e desenlase ta Nos tin ku bai sali afó. Atrobe ami no ta drenta den kere kiko esei ta bisa òf kere kiko esun ei ta pretendé etcetera. Mi sa. E úniko kos ku mi ta spera ta pa e kosnan aki klara pa sigui padilanti, pasobra Kòrsou mester sigui padilanti, anto ku e tipo di, ban bisa, susesonan aki e no ta yuda e kousa. No. Nos checks and balances nan no ta in place awor ki manera mester ta, no? Esei si bo por contesta, no? Si, nan bisa asin ki nos checks and balances tin un reto grandi pasobra bo tin un partido ta goberna y e tin mayoria den parlamento, ke men di e parlamento su trabou ta hopi hopi importante awor aki den e sentido ku e parlamentarionan di MFK den e kaso aki, Nan mester ta hopi krítiko riba nan gobièrnu. Nan mester esei ta nan trabou. I pregunta ta si nan ta sufisiente krítiko riba trabounan ku e gobièrnu ta hasiendo sin anto e nan bo tin nan ta yama kos e parti di dualismo. Dus e nan bo tin un reto. Den e den e gobernashon di Kòrsou awe. Sí. Ke men no tin nada di haber spesifikamente ku MFK, e tin di haber ku No, kon bo sistema kalke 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 partido, kalke partido ku tin e mayoria komo un partido den parlamento, Sí. bo tin e bo tin e reto ei ku e parlamento por ta sufisiente kritiko pa tene e Gobierno den kompas. Den kompas, si, en check, si. Ya, un hende a bisa mi un bia, bisa eigenlijk nos nos sistema, nos konstitushon, nos nos sistema demokratiko ku nos traha ku ta a base di modelo hulandes, e no ta traha pa un, e no ta e no ta un eenpartijstelsel, e ta traha na un otro manera. Sí. E, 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 e ta traha pa juist bo tin coalicionnan pa asina e, e tambe, e coi tambe ta yuda e balansa Sí, cu mester sí. tin. Bo tin interne checks and balances, correcto. Ta manera, Pero, manera antes tambe bo ta tin e gobierno central, me- bo mester a forma cu e otro Sí. islanan, so tur hende ta tene otro un tiki in het gerei. Sí. Di akuerdo, sin embargo, lokual nos tin na Kòrsou, nos a mira e hopi bia na Aruba tambe. Aruba, Sint Aruba Maarten. ke men, sí, ke men di den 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 e sistema parlamentario, si e pueblo skohe pa duna mayoria, Asina ta bai. skohe dje pueblo. Ja. Ke men di e punto ta, anto ayina nos bin bèk na kapasidat, profeshonalidat di bo lidernan, Nan mester ehekutá e trabou awor aki na un manera korekto, na un manera riba nivel, na un manera ku e pais ta progresá. I i i esei por ta un reto si bo no tin sufisiente, ban bisa, parlamentario krítiko ku por ta krítiko na nan mes mandatarionan. Pero e koe dualismo el a bin dilanti tambe kaba no na binti binti kuater no ora bin ku un kambio den gobierno pasobra e dualismo aparentemente e no a sinta tur hende e mesun. Si dualismo ta trese ta trese. Su sinsabores nan na dura tur. Sigur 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 sigur. P'esei mi ta bisa bo ta esei ta e reto pero ya e ta un reto di bo sistema demokratiko. Kada sistema ku bo tin tin sierto reto kuné i den e sistema demokratiko parlamentario ku nos tin awor aki nos tin e reto ei. E ta e mihó sistema pa nos? Bo sa nan bisa bo asinki mi a yega skibi un tesis anto M'a bin ku un hipótesis, e ta bisa, Systems are as good as people using them. Korekto. Kibeni, mi por bisa bo ke ta e mihó sistema, kada sistema tin su kosnan bon, tin su kosnan ménos bon, ta e manera kon e hende usa e sistema, e ta funshoná. Bo por kohe un sistema malu, Pero pone funciona bon. Bo por coge un sistema bon, pero pone funciona malu. Ke men e ta bai pa e hendenan den e sistema kon nan ta funciona. Ke men pa mi e sistema parlamentario democratico ku nos tin, segun mi ta funciona. Por funciona, e lo funciona. Awor aki no ta pasando den su mihor momentonan si. Awor aki e tin un reto, e tin un reto, pero ta un reto ku nos por supera. No pa definishon e mester ta no bon. I sigur. si e frikshonnan ku tin awor aki nan solushoná nan den un forma korekto. Pa mi e sistema no ta un sistema ku tin ku kambia. Òf laga mi bisa asin ki no ta e prioridat mayor ku ami lo pone awor aki. Ki ta e prioridat? Desaroyo di nos pais. Desaroyo di pais. Te mende nos tin un desaroyo ekonómiko. Juist. No lubidá mi ta bai bèk, nos a bisa Kòrsou ta e krese. Korekto. Kòrsou a krese ekonómikamente ta kresiendo. Pero nos tin e wak awor aki kon e repartishon ta. E repartishon ta sufisiente hustu? Mi ta kere einan tin hopi trabou pa hasi ainda. Kòrsou ta e krese, Kòrsou a krese ekonómikamente, pero e otro áreanan awor, e área di hustisia sosial, e área di seguridat sosial, AOV, diskushon, nos sistema di salubridat, diskushon, nos sistema di enseñansa te ainda na diskushon. Ke men di kompará fe unda nos a bin i sigur ku e dip ku nos a haña di covid, Bo ta mira un crecimento, bo ta mira desaroyonan hopi alentador, pero hopi mas area pa sigui traha riba dje, anto segun mi enanan e prioridadnan ta. Banda dje areanan ku tin ku traha riba dje, e crecimento mes, nos tin ku kuminsá kontrol'é, el a kuminsá sali fo'i man. Sí, sí, sí. El a kuminsá sali fo'i man. Bo sa kada crecimento tin, tin friccion den dje, tin friccion den dje. Plus e ta trese otro gevolgennan ku bo tin ku manehá. Korekto, ke men di tur tur e kosnan ku bo tin ku manehá, p'esei mi ta bisa, anto segun mi e prioridatnan ta enanan. E prioridatnan ta pa dirigí e kresementu p'e ta mas sostenibel posibel. Sostenibel ta nifiká e ta den balansa ku e hende, naturalesa i ekonomia. Anto enanan tin frikshon, tin frikshon, ke men di No ta semper nos ta di akuerdo ku tur desaroyo. Pero nos tin nos tin sufisiente atenshon p'e? Mi ta kere semper por mion. Ke mende te nan te areanan di prioridat pa duna atenshon. Te nan te areanan di prioridat pa i sigur den e parti di infrastruktura. Pasobra den tur e kresementu ku nos tin Tin te ainda hopi desaroyo ku mester tuma lugá, pero ta wardando permit ku ta dura mas ku un aña, mas ku dos aña, sin ta haña e follow up nesesario. Esei ta unu. Dos, nos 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 a papia over di desaroyo sostenibel. Ke bende otro pregunta, nos ta teniendo sufisiente kuenta ku Kon nos ta preservá nos naturalesa tambe. Korekto. Ke men di e desaroyo oké, pero e no ta bezig ta bai muchu. A kosto. A kosto di sierto parti di naturalesa. I si ta asina, kon bo ta deal ku eseinan? Ke men di hopi hopi trabou. Hopi trabou, si. Hopi hopi área, ban bisa ora bo drenta den detaye pa pone atenshon. Bibienda, hende hopi reklamo awor aki. So e koi tambe turismo ta trese un prijsnan ta subi, prijs di tur kos ta subi, prijs di bo vastgoed tambe ta subi. Ciudadanonan ta reclamando nos no por, nos ta, no tin un prijs normal pa un cas mas cu nos por cumpra pa nos. Correcto, ke meni crecemento, pero con e reparticion ta. Meni enanan Enanan ta keda bien bek. tin hopi, hopi area cu ta rekeri hopi atencion, hopi trabou pa haci. Nos yega na nos ora, mi ke laga señor Martina bai ultimo kos. Konta ku señor Martina mes a hala atras for di politik. Nos no ta mira bo hopi mas, nos no ta tende hopi mas. Piska ta piska awor aki tres bia pa siman, sosegá obviamente. Nos ta bezig, ta yudando hende, ta hasi ta traha. Sí. Bon, un di mi hobby, mi hobby no ta pescamento, pero mi hobby ta muziek sí. Muziek, toca, sí. Depende di na que nos ta full den uh, Sí? muziek atrobe. Ai, sí, Great, nos ta, great, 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 great. Un banda ku mi tabata toca kuné antes, típico den e caso aki, Sí. nos a decidí di harma Atrobe. un ke otro bek, men di Hopi leuk. Di. Bo ta bai ensayá, bo ta toka, Ensayá. bo ta kòrda. Pero tin vaste proyectnan tambe kaminda ta toka, ta tin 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 Sí, gigs sí, nan kaba, sí, sí? sí, sí, sí. Pronto eseinan ta bin. Sí? I mi tin otro un grupo tambe di amigunan ku sa antes nos tabata toka huntu, nos ke mende dediká hopi tempu na e muzik, pero tambe bo sa hendenan ta haña bo, foral muchanan di skol ta haña bo pa begeleid. Pero tambe tin hopi hende ta aserká bo pa ideanan, no, di. den kuadro di desaroyo ekonómiko etsetera. Ke men di ku mi ta duna mi mi konsehonan i naturalmente henter e panorama polítiko bo ta keda opservá, lokual mi a skohe p'e ta no ta den front. Tabata den front hopi aña komo direktor i despues den polítika i awor aki nos ta sigui duna nos kontribushon pero no den front, dus ta p'esei bo no mira nos hopi bo bisa den prensa of na radio of na televishon. Pero no stay si, no stay. Hopeful, optimista of tog preocupa, un tiki pesimista? No, no, ami ta hopeful, ke men di naturalesa optimista, hopeful. Nos ta bisa Kòrsou ta krese, Kòrsou ta kresiendo, esei ta un parti positivo. Awor aki e parti ku nos tin ku dirigí riba dje ta pa e kresementu ta sostenibel, pa tin un balansa korekto entre e hende, e ekonomia i e naturalesa. I e di dos parti ku ta importante ta e repartishon mester ta mas hustu i nan tambe tin hopi kos pa traha riba dje. Anto e di tres, purba evitá di ban bisa e polémika polítiko pa e no sali fe man, pasobra esei ta tacha i stroba e kresementu. Danki ta tonto ku nos. I asina nos yega na final di otro tres or ku Gina nos tin huntu ku nos awe señor Ivan Steven Martina. Hopi hende ta lubida ke nomber Ivan, no? E nomber oficial ta Ivan, Ivan, si. Pero tur hende konosé mi komo Steven. Si, huntu ku nos señor Steven Martina nos a papia riba desaroyonan regional na Kòrsou, kosnan ku ta bayendo bon, kosnan ku mester di atenshon. Interesante atrobe den nos podcast. Danki ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.